Lugupeetud härra Eriksson, lugupeetud daamid ja härrad, seltsimehed. Eile avati 22. kaasaegsed olümpiamängud Moskvas, mille poole on pööratud kogu spordisõbraliku maailma pilgud. Täna siin on mul suur rõõm teid tervitada kõiki olümplasi ja organisaatoreid, külalisi ja kodurahvast. Kõiki, kelle ta tänane päev oleks toime tulnud. Tere tulemast! Kuulutan 22. olümpiamängude puriregatti Tallinnas avatuks.